Acte 3, scène 1, Ragno, la duègne, puis Roxane, Cyrano et 2 pages. Ragno. Et puis, elle est partie avec un mousquetaire. Seul, ruiné, je me pends. J'avais quitté la terre. Monsieur de Bergerac entre et, me dépendant, me vient à sa cousine offrir comme intendant. La duègne. Mais comment expliquer cette ruine où vous êtes? Ragno. Lise aimait les guerriers et j'aimais les poètes. Mars mangeait les gâteaux que laissait Apollon. Alors, vous comprenez, cela ne fut pas long. La duègne, se levant et appelant vers la fenêtre ouverte. Roxane, êtes-vous prête? On vous attend. La voix de Roxane par la fenêtre. Je passe une menthe. La duègne, à Ragno, lui montrant la porte d'en face. C'est là qu'on nous attend, en face, chez Clomire. Elle tient bureau dans son réduit. On y lit un discours sur le tendre aujourd'hui. Ragno. Sur le tendre? La duègne minaudant. Mais oui, criant vers la fenêtre. Roxane, il faut descendre, ou nous allons manquer le discours sur le tendre. La voix de Roxane. Je viens. On entend un bruit d'instrument à cordes qui se rapproche. La voix de Cyrano chantant dans la coulisse. La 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 la. La duègne surprise. On nous joue un morceau? Cyrano, suivi de 2 pages porteurs de théorbes. Je vous dis que la croche est triple, triple saut. 1er page ironique. Vous savez donc, monsieur, si les croches sont triples? Cyrano. Je suis musicien, comme tous les disciples de Gassendi. Le page jouant et chantant. La la. Cyrano, lui arrachant le théorbe et continuant la phrase musicale. Je peux continuer. La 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 la. Roxane, paraissant sur le balcon. C'est vous? Cyrano, chantant sur l'air qu'il continue. Moi, qui viens saluer vos lys et présenter mes respects à vos... Roxane. Je descends. Elle quitte le balcon. La duègne montrant les pages. Qu'est-ce que donc que ces 2 virtuoses? Cyrano. C'est un pari que j'ai gagné sur Dassouci. Nous discutions un point de grammaire. Non. Ah si. Quand soudain me montrant ces 2 grands escogriffes, habiles à gratter les cordes de leurs griffes, et dont il fait toujours son escorte, il me dit « Je te parie un jour de musique. » Il perdit. Jusqu'à ce que Phébus recommence son orbe, j'ai donc sur mes talons ces joueurs de théorbes. De tout ce que je fais harmonieux témoin, ce fut d'abord charmant, et ce l'est déjà moins. Aux musiciens. Hep! Allez de ma part jouer une pavane à mon fleuri. Les pages remontent pour sortir. À la duègne. Je viens demander à Roxane. Ainsi que chaque soir. Aux pages qui sortent. Jouer longtemps. Et faux. À la duègne. Si l'ami de son cœur est toujours sans défaut? Roxane sortant de la maison. Ah, qu'il est beau, qu'il a d'esprit, et que je l'aime. Cyrano souriant. Christian a tant d'esprit. Roxane. Mon cher, plus que vous-même. Cyrano. J'y consens. Roxane. Il ne peut exister à mon goût plus fin 10 heures de ces jolis riens qui sont tout. Parfois il est distrait, ses muses sont absentes. Puis, tout à coup, il dit des choses ravissantes. Cyrano incrédule. Non. Roxane. C'est trop fort. Voilà comme les hommes sont. Il n'aura pas d'esprit puisqu'il est beau garçon. Cyrano. Il sait parler du cœur d'une façon experte? Roxane. Mais il n'en parle pas, monsieur. Il en dit certes. Cyrano. Il écrit? Roxane. Mieux encore. Écoutez donc un peu. Déclamant. Plus tu me prends de cœur, plus j'en ai. Triomphante. Eh bien? Cyrano. Peu. Roxane. Et ceci. Pour souffrir, puisqu'il m'en faut un autre, si vous gardez mon cœur, envoyez-moi le vôtre. Cyrano. Tantôt il en a trop et tantôt pas assez. Qu'est-ce au juste qu'il veut? De cœur? Roxane frappant du pied. Vous m'agacez! C'est la jalousie? Cyrano tressaillant. Hein? Roxane.
d'auteur qui vous dévore. Et ceci n'est-il pas du dernier tendre encore? Croyez que de vers vous mon cœur ne fait qu'un cri, et que si les baisers s'envoyaient par écrit, madame, vous liriez ma lettre avec les lèvres. Cyrano, souriant malgré lui de satisfaction. Ah ah, ces lignes-là sont... Et, se reprenant et avec dédain. Mais bien mièvre. Roxane. Et ceci. Cyrano ravi. Vous savez donc ces lettres par cœur? Roxane. Toutes. Cyrano, frisant sa moustache. Il n'y a pas à dire, c'est flatteur. Roxane. C'est un maître. Cyrano modeste. Oh, un maître. Roxane péremptoire. Un maître. Cyrano saluant. Soit, un maître. La duègne, qui était remontée, redescend vivement. Monsieur de Guiche! À Cyrano, le poussant vers la maison. Entrez, car il vaut mieux peut-être qu'il ne vous trouve pas ici. Cela pourrait le mettre sur la piste. Roxane à Cyrano. Oui, de mon cher secret. Il m'aime, il est puissant, il ne faut pas qu'il sache. Il peut dans mes amours donner un coup de hache. Cyrano entrant dans la maison. Bien, bien, bien. De Guiche paraît. Scène 2. Roxane, De Guiche, la duègne à l'écart. Roxane à De Guiche, lui faisant une révérence. Je sortais. De Guiche. Je viens prendre congé. Roxane. Vous partez? De Guiche. Pour la guerre. Roxane. Ah! De Guiche. Ce soir même. Roxane. Ah? De Guiche. J'ai des ordres. On assiège Arras. Roxane. Ah? On assiège? De Guiche. Oui. Mon départ a l'air de vous laisser de neige. Roxane poliment. Oh! De Guiche. Moi, je suis navré. Vous reverrai-je? Quand? Vous savez que je suis nommé maître de camp? Roxane indifférente. Bravo. De Guiche. Du régiment des gardes. Roxane saisie. Ah! Des gardes? De Guiche. Où sert votre cousin, l'homme aux phrases vantardes? Je saurai me venger de lui là-bas. Roxane suffoquée. Comment? Les gardes vont là-bas? De Guiche riant. Tiens, c'est mon régiment. Roxane tombant assise sur le banc à part. Christian! De Guiche. Qu'avez-vous? Roxane tout émue. Ce départ me désespère. Quand on tient à quelqu'un, le savoir à la guerre. De Guiche surpris et charmé. Pour la première fois me dire un mot si doux le jour de mon départ. Roxane changeant de ton et s'éventant. Alors, vous allez vous venger de mon cousin? De Guiche souriant. On est pour lui? Roxane. Non, contre. De Guiche. Vous le voyez? Roxane. Très peu. De Guiche. Partout on le rencontre avec un des cadets. Il cherche le nom. Ce ne... Villers. Roxane. Un grand? De Guiche. Blond. Roxane. Roux. De Guiche. Beau. Roxane. Peu. De Guiche. Mais bête. Roxane. Il en a l'air. Changeant de ton. Votre vengeance envers Cyrano, c'est peut-être de l'exposer au feu qu'il adore? Elle est piètre. Je sais bien, moi, ce qui lui serait sanglant. De Guiche. C'est? Roxane. Mais si le régiment, en partant, le laissait avec ses chers cadets pendant toute la guerre à Paris, bras croisés, c'est la seule manière, un homme comme lui, de le faire enrager. Vous voulez le punir? Privez-le de danger. De Guiche. Une femme. Une femme. Il n'y a qu'une femme pour inventer ce tour. Roxane. Il se rongera l'âme et ses amis les poings de n'être pas au feu. Et vous serez vengé. De Guiche se rapprochant. Vous m'aimez donc un peu? Elle sourit. Je veux voir dans ce fait d'épouser ma rancune une preuve d'amour, Roxane. Roxane. C'en est une. De Guiche montrant plusieurs plis cachetés. J'ai les ordres sur moi qui vont être transmis à chaque compagnie à l'instant même, hormis... Il en détache un. Celui-ci, c'est celui des cadets. Il le met dans sa poche.
Je le garde. Riant. Cyrano, son humeur bataillarde. Vous jouez donc des tours aux gens, vous? Roxane le regardant. Quelquefois. De Guiche tout près d'elle. Vous m'affolez. Ce soir, écoutez, oui, je dois être parti. Mais fuir quand je vous sens ému? Écoutez. Il y a près d'ici, dans la rue d'Orléans, un couvent fondé par le syndic des Capucins, le père Athanase. Un laïc n'y peut entrer. Mais les bons pères, je m'en charge. Ils peuvent me cacher dans leur manche. Elle est large. Ce sont les Capucins qui servent Richelieu chez lui, redoutant l'oncle, ils craignent le neveu. On me croira parti. Je viendrai sous le masque. Laisse-moi retarder d'un jour, cher fantasque. Roxane vivement. Mais si cela s'apprend, votre gloire. De Guiche. Bah, Roxane. Mais le siège. Arras. De Guiche. Tant pis. Permettez. Roxane. Non. De Guiche. Permets. Roxane tendrement. Je dois vous le défendre. De Guiche. Ah. Roxane. Partez. À part. Christian reste. Oh. Je vous veux héroïque, Antoine. De Guiche. Mot céleste. Vous aimez donc celui. Roxane. Pour lequel j'ai frémi. De Guiche, transporté de joie. Ah, je pars. Il lui baise la main. Êtes-vous contente? Roxane. Oui, mon ami. Il sort. La duègne lui faisant dans le dos une révérence comique. Oui, mon ami. Roxane à la duègne. Taisons ce que je viens de faire. Cyrano m'en voudrait de lui voler sa guerre. Elle appelle vers la maison. Cousin! Scène 3. Roxane, la duègne, Cyrano. Roxane. Nous allons chez Clomire. Elle désigne la porte d'en face. Alcandre y doit parler, et Lysimon. La duègne, mettant son petit doigt dans son oreille. Oui, mais mon petit doigt dit qu'on va les manquer. Cyrano à Roxane. Ne manquez pas ces singes. Ils sont arrivés devant la porte de Clomire. La duègne, avec ravissement. Oh, voyez, le heurtoir est entouré de linge. Au heurtoir. On vous a bâillonné pour que votre métal ne troublât pas les beaux discours, petit brutal. Elle le soulève avec des soins infinis et frappe doucement. Roxane, voyant qu'on ouvre. Entrons. Du seuil à Cyrano. Si Christian vient, comme je le présume, qu'il m'attende. Cyrano, vivement, comme elle va disparaître. Ah! Elle se retourne. Sur quoi, selon votre coutume, comptez-vous aujourd'hui l'interroger? Roxane. Sur. Cyrano vivement. Sur? Roxane. Mais vous serez muet là-dessus. Cyrano. Comme un mur. Roxane. Sur rien. Je vais lui dire. Allez, partez sans bride. Improvisez. Parlez d'amour. Soyez splendide. Cyrano souriant. Bon. Roxane. Chut. Cyrano. Chut. Roxane. Pas un mot. Elle rentre et referme la porte. Cyrano la saluant la porte une fois fermée. En vous remerciant. La porte se rouvre et Roxane passe la tête. Roxane. Il se préparerait. Cyrano. Diable, non. Tous les deux ensemble. Chut. La porte se ferme. Cyrano appelant. Christian. Scène 4. Cyrano. Christian. Cyrano. Je sais tout ce qu'il faut. Prépare ta mémoire. Voici l'occasion de se couvrir de gloire. Ne perdons pas de temps. Ne prends pas l'air grognon. Vite, rentrons chez toi. Je vais t'apprendre. Christian. Non. Cyrano. Hein? Christian. Non. J'attends Roxane ici. Cyrano. De quel vertige es-tu frappé? Viens vite apprendre. Christian. Non, te dis-je. Je suis lasse d'emprunter mes lettres, mes discours, et de jouer ce rôle et de trembler toujours. C'était bon au début, mais je sens qu'elle m'aime. Merci, je n'ai plus peur. Je vais parler moi-même. Cyrano. Ouais? Christian. Et qui te dit que je ne serai pas... Je ne suis pas si bête à la fin, tu verras. Mais, mon cher, tes leçons m'ont été profitables. Je saurai parler seul. Et, de par tous les diables, je saurai bien toujours la prendre dans mes bras. Apercevant Roxane, qui ressort de chez Clomire. C'est elle! Cyrano, non! Ne me quitte pas! Cyrano le saluant. Parlez tout seul, monsieur. Il disparaît derrière le mur du jardin. Scène 5. Christian, Roxane, quelques précieux et précieuses, et la duègne un instant. Roxane, sortant de la maison de Clomire,
avec une compagnie qu'elle quitte, révérence et salut. Barthénoïde, Alcandre, Grémione. La duègne désespérée. On a manqué le discours sur le tendre. Elle rentre chez Roxane. Roxane saluant encore. Eurymédonte, adieu. Tous saluent Roxane, se resaluent entre eux, se séparent et s'éloignent par différentes rues. Roxane voit Christian. C'est vous ? Elle va à lui. Le soir descend. Attendez, ils sont loin. L'air est doux, nul passant. Asseyons-nous. Parlez, j'écoute. Christian s'assied près d'elle, sur le banc. Un silence. Je vous aime. Roxane fermait les yeux. Oui, parlez-moi d'amour. Christian. Je t'aime. Roxane. C'est le thème. Broder, broder. Christian. Je vous... Roxane. Broder. Christian. Je t'aime tant. Roxane. Sans doute. Et puis... Christian. Et puis... Je serais si content si vous m'aimiez. Dis-moi, Roxane, que tu m'aimes. Roxane avec une moue. Vous m'offrez du brouet quand j'espérais des crèmes. Dites un peu comment vous m'aimez. Christian. Mais... beaucoup. Roxane. Oh, délabyrinthez vos sentiments. Christian, qui s'est rapproché et dévore des yeux la nuque blonde. Ton cou. Je voudrais l'embrasser. Roxane. Christian. Christian. Je t'aime. Roxane voulant se lever. Encore. Christian vivement la retenant. Non, je ne t'aime pas. Roxane se rasseyant. C'est heureux. Christian. Je t'adore. Roxane se levant et s'éloignant. Oh. Christian. Oui, je deviens sot. Roxane. Et cela me déplaît, comme il me déplairait que vous devinssiez laid. Christian. Mais... Roxane. Allez rassembler votre éloquence en fuite. Christian. Je... Roxane. Vous m'aimez, je sais. Adieu. Elle va vers la maison. Christian. Pas tout de suite. Je vous dirai. Roxane, poussant la porte pour rentrer. Que vous m'adorez. Oui, je sais. Non, non. Allez-vous-en. Christian. Mais je... Elle lui ferme la porte au nez. Cyrano, qui depuis un moment est rentré sans être vu. C'est un succès. Scène 6. Christian, Cyrano, les pages, un instant. Christian. Au secours. Cyrano. Non, monsieur. Christian. Je meurs si je ne rentre en grâce à l'instant même. Cyrano. Et comment puis-je, diantre, vous faire à l'instant même apprendre? Christian lui saisissant le bras. Oh. Là. Tiens. Vois. La fenêtre du balcon s'est éclairée. Cyrano ému. Sa fenêtre. Christian criant. Je vais mourir. Cyrano. Baissez la voix. Christian tout bas. Mourir. Cyrano. La nuit est noire. Christian. Eh bien? Cyrano. C'est réparable. Vous ne méritez pas. Mais toi là, misérable. Là, devant le balcon, je me mettrai dessous, et je te soufflerai tes mots. Christian. Mais, Cyrano. Taisez-vous. Les pages, reparaissant au fond à Cyrano. Hep. Cyrano. Chut. Il leur fait signe de parler bas. Premier page à mi-voix. Nous venons de donner la sérénade à Montfleury. Cyrano bas, vite. Allez vous mettre en embuscade, l'un à ce coin de rue et l'autre à celui-ci. Et si quelque passant gênant vient par ici, jouez en air. Deuxième page. Quel air, monsieur le gassandiste? Cyrano. Joyeux pour une femme et pour un homme triste. Les pages disparaissent, un à chaque coin de rue. À Christian. Appelle-la. Christian. Roxane. Cyrano ramassant des cailloux qu'il jette dans les vitres. Attends, quelques cailloux. Scène 7. Roxane, Christian, Cyrano, d'abord caché sous le balcon. Roxane entr'ouvrant sa fenêtre. Qui donc m'appelle? Christian. Moi. Roxane. Qui, moi? Christian. Christian. Roxane avec dédain. C'est vous? Christian. Je voudrais vous parler. Cyrano sous le balcon à Christian. Bien, bien. Presque à voix basse. Roxane. Non, vous parlez trop mal. Allez-vous-en. Christian. De grâce. Roxane. Non, vous ne m'aimez plus. Christian,
à qui Cyrano souffle ces mots. M'accuser, juste Dieu, de n'aimer plus quand j'aime plus. Roxane, qui allait refermer sa fenêtre, s'arrêtant. Tiens, mais c'est mieux. Christian, même jeu. L'amour grandit bercé dans mon âme inquiète, que ce cruel marmot pris pour Barcelonnette. Roxane s'avançant sur le balcon. C'est mieux. Mais puisqu'il est cruel, vous fûtes sot de ne pas cet amour l'étouffer au berceau. Christian, même jeu. Aussi l'ai-je tenté, mais, tentative nulle, ce nouveau-né, madame, est un petit Hercule. Roxane. C'est mieux. Christian, même jeu. De sorte qu'il strangula comme rien les deux serpents, orgueil et doute. Roxane s'accoudant au balcon. Ah, c'est très bien. Mais pourquoi parlez-vous de façon peu hâtive? Auriez-vous donc la goutte à l'imaginative? Cyrano, tirant Christian sous le balcon et se glissant à sa place. Chut! Cela devient trop difficile. Roxane. Aujourd'hui, vos mots sont hésitants. Pourquoi? Cyrano, parlant à mi-voix comme Christian. C'est qu'il fait nuit. Dans cette ombre à tâtons, il cherche votre oreille. Roxane. Les miens n'éprouvent pas difficulté pareille. Cyrano. Ils trouvent tout de suite. Oh, cela va de soi, puisque c'est dans mon cœur, eux, que je les reçois. Or, moi, j'ai le corps grand, vous, l'oreille petite. D'ailleurs, vos mots à vous descendent, ils vont plus vite. Les miens montent, madame, il leur faut plus de temps. Roxane. Mais ils montent bien mieux depuis quelques instants. Cyrano. De cette gymnastique, ils ont pris l'habitude. Roxane. Je vous parle en effet d'une vraie altitude. Cyrano. Certes, et vous me tueriez si de cette hauteur vous me laissiez tomber un mot dur sur le cœur. Roxane avec un mouvement. Je descends. Cyrano vivement. Non. Roxane lui montrant le banc qui est sous le balcon. Grimpez sur le banc alors, vite. Cyrano reculant avec effroi dans la nuit. Non. Roxane. Comment non? Cyrano, que l'émotion gagne de plus en plus. Laissez un peu que l'on profite de cette occasion qui s'offre, de pouvoir se parler doucement sans se voir. Roxane. Sans se voir? Cyrano. Mais oui, c'est adorable. On se devine à peine. Vous voyez la noirceur d'un long manteau qui traîne? J'aperçois la blancheur d'une robe d'été. Moi, je ne suis qu'une ombre, et vous qu'une clarté. Vous ignorez pour moi ce que sont ces minutes, si quelquefois je fus éloquent. Roxane. Vous le fûtes? Cyrano. Mon langage jamais jusqu'ici n'est sorti de mon vrai cœur. Roxane. Pourquoi? Cyrano. Parce que jusqu'ici je parlais à travers. Quoi? Cyrano. Le vertige où tremble, quiconque est sous vos yeux. Mais ce soir, il me semble que je vais vous parler pour la première fois. Roxane. C'est vrai que vous avez une toute autre voix. Cyrano, se rapprochant avec fièvre. Oui, tout autre, car dans la nuit qui me protège, j'ose être enfin moi-même, et j'ose. Il s'arrête, et avec égarement. Où en étais-je? Je ne sais. Tout ceci, pardonnez mon émoi. C'est si délicieux, c'est si nouveau pour moi. Roxane. Si nouveau? Cyrano, bouleversé, et essayant toujours de rattraper ses mots. Si nouveau? Mais oui, d'être sincère, la peur d'être raillé, toujours au cœur me serre. Roxane. Raillé de quoi? Cyrano. Mais d'un élan. Oui, mon cœur, toujours de mon esprit s'habille. Par pudeur, je pars pour décrocher l'étoile, et je m'arrête par peur du ridicule à cueillir la fleurette. Roxane. La fleurette a du bon. Cyrano. Ce soir, dédaignons-la. Roxane. Vous ne m'aviez jamais parlé comme cela? Cyrano. Ah, si loin des carquois, des torches et des flèches, on se sauvait un peu vers des choses plus fraîches. Au lieu de boire goutte à goutte, en un mignon, dé à coudre d'or fin, l'eau fade du lignon, si l'on tentait de voir comment l'âme s'abreuve en buvant largement à même le grand fleuve. Roxane. Mais l'esprit? Cyrano. J'en ai fait pour vous faire rester d'abord, mais maintenant ce serait insulter cette nuit, ces parfums, cette heure, la nature, que de parler comme un billet doux de voiture. Laissons d'un seul regard de ces astres
le ciel nous désarmer de tout notre artificiel. Je crains tant que parmi notre alchimie exquise, le vrai du sentiment ne se volatise, que l'âme ne se vide à ses passe-temps vains, et que le fin du fin ne soit la fin des fins. Roxane, mais l'esprit. Cyrano. Je le hais dans l'amour. C'est un crime lorsqu'on aime de trop prolonger cette escrime. Le moment vient d'ailleurs inévitablement, et je plains ceux pour qui ne vient pas ce moment, où nous sentons qu'en nous un amour noble existe, que chaque joli mot que nous disons rend triste. Roxane. Eh bien, si ce moment est venu pour nous deux, quel mot me diriez-vous? Cyrano. Tous ceux qui me viendront, je vais vous les jeter en touffe sans les mettre en bouquet. Je vous aime, j'étouffe, je t'aime, je suis fou, je n'en peux plus, c'est trop. Ton nom est dans mon cœur comme dans un grelot. Et comme tout le temps, Roxane, je frissonne, tout le temps le grelot s'agite et le nom sonne. De toi je me souviens de tout, j'ai tout aimé. Je sais que l'an dernier, un jour, le 12 mai, pour sortir le matin, tu changeas de coiffure. J'ai tellement pris pour clarté ta chevelure que, comme lorsqu'on a trop fixé le soleil, on voit sur toute chose ensuite un rond vermeil. Surtout, quand j'ai quitté les feux dont tu m'inondes, mon regard ébloui pose des taches blondes. Roxane d'une voix troublée. Oui, c'est bien de l'amour. Cyrano. Certes, ce sentiment qui m'envahit, terrible et jaloux, c'est vraiment de l'amour, il en a toute la fureur triste. De l'amour, et pourtant il n'est pas égoïste. Quand même tu devrais n'en savoir jamais rien, s'il se pouvait parfois que de loin j'entendisse rire un peu le bonheur né de mon sacrifice. Chaque regard de toi suscite une vertu nouvelle, une vaillance en moi. Commences-tu à comprendre à présent? Voyons, te rends-tu compte? Sens-tu mon âme un peu dans cette ombre qui monte? Oh, mais vraiment, ce soir c'est trop beau, c'est trop doux. Je vous dis tout cela, vous m'écoutez, moi, vous? C'est trop. Dans mon espoir même le moins modeste, je n'ai jamais espéré tant. Il ne me reste qu'à mourir maintenant. C'est à cause des mots que je dis qu'elle tremble entre les bleus rameaux. Car vous tremblez comme une feuille entre les feuilles. Car tu trembles, car j'ai senti que tu le veuilles ou non, le tremblement adoré de ta main, descendre tout le long des branches du jasmin. Il baise éperdument l'extrémité d'une branche pendante. Roxane. Oui, je tremble, et je pleure, et je t'aime, et suis tienne. Et tu m'as enivré. Cyrano. Alors que la mort vienne. Cette ivresse, c'est moi qui l'ai su causer. Je ne demande plus qu'une chose. Christian sous le balcon. Un baiser. Roxane se rejetant en arrière. Hein? Cyrano. Oh! Roxane. Vous demandez? Cyrano. Oui, je... À Christian. Bah. Tu vas trop vite. Christian. Puisqu'elle est si troublée, il faut que j'en profite. Cyrano à Roxane. Oui, j'ai demandé, c'est vrai. Mais juste cieux, je comprends que je fus bien trop audacieux. Roxane, un peu déçue. Vous n'insistez pas plus que cela? Cyrano. Si, j'insiste. Sans insister. Oui, oui, votre pudeur s'attriste. Eh bien, mais ce baiser, ne me l'accordez pas. Christian à Cyrano, le tirant par son manteau. Pourquoi? Cyrano. Tais-toi, Christian. Roxane se penchant. Que dites-vous tout bas? Cyrano. Mais d'être allé trop loin, moi-même je me gronde. Je me disais. Tais-toi, Christian. Les théorbes se mettent à jouer. Une seconde. On vient. Roxane referme la fenêtre. Cyrano écoute les théorbes, dont l'un joue un air folâtre et l'autre un air lugubre. Air triste? Air gai? Quel est donc leur dessein? Est-ce un homme? Une femme? Ah, c'est un capucin. Entre un capucin qui va de maison en maison, une lanterne à la main, regardant les portes. Scène 8. Cyrano, Christian, un capucin. Cyrano au capucin. Quel est ce jeu renouvelé de Diogène? Le capucin. Je cherche la maison de madame... Christian. Il nous gêne. Le capucin. Magdeleine Robin. Christian. Que veut-il? Cyrano, lui montrant une rue montante. Par ici. Tout droit. Toujours tout droit. Le capucin. Je vais pour vous, merci, dire mon chapelet jusqu'au grain majuscule. Il sort. Cyrano. Bonne chance.
Mes vœux suivent votre cucul. Il redescend vers Christian. Scène 9, Cyrano, Christian. Christian. Obtiens-moi ce baiser. Cyrano. Non. Christian. Tôt ou tard. Cyrano. C'est vrai. Il viendra ce moment de vertige enivré où vos bouches iront l'une vers l'autre à cause de ta moustache blonde et de sa lèvre rose. À lui-même. J'aime mieux que ce soit à cause de... Bruit de volets qui se rouvre. Christian se cache sous le balcon. Scène 10. Cyrano, Christian, Roxane. Roxane s'avançant sur le balcon. C'est vous? Nous parlions d'un... Cyrano. Baiser. Le mot est doux. Je ne vois pas pourquoi votre lèvre ne l'ose. S'il la brûle déjà, que sera-ce la chose? Ne vous en faites pas un épouvantement. N'avez-vous pas tantôt, presque insensiblement, quitté le badinage et glissé sans alarme du sourire au soupir et du soupir aux larmes? Glissez encore un peu d'insensible façon, des larmes au baiser, il n'y a qu'un frisson. Roxane. Taisez-vous. Cyrano. Un baiser, mais à tout prendre, qu'est-ce? Un serment fait d'un peu plus près, une promesse plus précise, un aveu qui veut se confirmer, un point rose qu'on met sur lit du verbe aimer. C'est un secret qui prend la bouche pour oreille, un instant d'infini qui fait un bruit d'abeille, une communion ayant un goût de fleurs, une façon d'un peu se respirer le cœur, et d'un peu se goûter au bord des lèvres l'âme. Roxane. Taisez-vous. Cyrano. Un baiser, c'est si noble, madame, que la reine de France, au plus heureux dès lors, en a laissé prendre un, la reine même. Roxane. Alors, Cyrano s'exaltant. J'eus comme Buckingham des souffrances muettes. J'adore comme lui la reine que vous êtes. Comme lui, je suis triste et fidèle. Roxane. Et tu es beau comme lui. Cyrano à part, dégrisé. C'est vrai, je suis beau, j'oubliais. Roxane. Eh bien, montez cueillir cette fleur sans pareille. Cyrano, poussant Christian vers le balcon. Roxane. Ce goût de cœur. Cyrano. Monte. Roxane. Ce bruit d'abeille. Cyrano. Monte. Christian hésitant. Mais il me semble à présent que c'est mal. Roxane. Cet instant d'infini. Cyrano le poussant. Monte donc, animal. Christian s'élance et par le banc, le feuillage, les piliers, atteint les balustres qui l'enjambent. Christian. Ah, Roxane. Il l'enlace et se penche sur ses lèvres. Cyrano. Aïe. Au cœur, quel pincement bizarre. Baiser, festin d'amour dont je suis le Lazare. Il me vient de cette ombre une miette de toi. Mais oui, je sens un peu mon cœur qui te reçoit, puisque sur cette lèvre où Roxane se leurre, elle baise les mots que j'ai dit tout à l'heure. On entend les théorbes. Un air triste, un air gai. Le capucin. Il feint de courir comme s'il arrivait de loin, et d'une voix claire. Oh là! Roxane. Qu'est-ce? Cyrano. Moi, je passais. Christian est encore là? Christian, très étonné. Tiens, Cyrano. Roxane. Bonjour, cousin. Cyrano. Bonjour, cousine. Roxane. Je descends. Elle disparaît dans la maison. Au fond rentre le capucin. Christian l'apercevant. Oh! Encore? Il suit Roxane. Scène 11. Cyrano, Christian, Roxane, le capucin, Ragno. Le capucin. C'est ici, je m'obstine. Magdeleine Robin. Cyrano. Vous aviez dit Rollin. Le capucin. Non, Bain. B-I-N. Bain. Roxane, paraissant sur le seuil de la maison, suivie de Ragno, qui porte une lanterne, et de Christian. Qu'est-ce? Le capucin. Une lettre. Christian. Hein? Le capucin à Roxane. Oh, il ne peut s'agir que d'une sainte chose. C'est un digne seigneur qui... Roxane à Christian. C'est de Guiche. Christian. Il ose. Roxane. Oh, mais il ne va pas m'importuner toujours. Décachetant la lettre. Je t'aime. Et si... À la lueur de la lanterne de Ragno, elle lit à l'écart à voix basse. Mademoiselle, les tambours battent, mon régiment boucle sa soubre veste,
Il part. Moi, l'on me croit déjà parti. Je reste. Je vous désobéis. Je suis dans ce couvent. Je vais venir et vous le mande auparavant par un religieux simple comme une chèvre qui ne peut rien comprendre à ceci. Votre lèvre m'a trop souri tantôt. J'ai voulu la revoir. Éloignez-en chacun et daignez recevoir, l'audacieux déjà pardonné, je l'espère, que signe votre trait, etc. Au Capucin. Mon père, voici ce que me dit cette lettre. Écoutez. Tous se rapprochent, elle lit à haute voix. Mademoiselle, il faut souscrire aux volontés du cardinal, si dur que cela vous puisse être. C'est la raison pourquoi j'ai fait choix pour remettre ces lignes en vos mains charmantes d'un très saint, d'un très intelligent et discret capucin. Nous voulons qu'il vous donne, et dans votre demeure, la bénédiction. Elle tourne la page. Nuptial sur l'heure. Christian doit en secret devenir votre époux. Je vous l'envoie. Il vous déplaît, résignez-vous. Songez bien que le ciel bénira votre zèle, et tenez pour tout assurer, mademoiselle, le respect de celui qui fut et qui sera toujours votre très humble et très... etc. Le Capucin, rayonnant. Digne Seigneur, je l'avais dit, j'étais sans crainte. Il ne pouvait s'agir que d'une chose sainte. Roxane, bas à Christian. N'est-ce pas que je lis très bien les lettres? Christian. Roxane, haut, avec désespoir. Ah, c'est affreux! Le Capucin, qui a dirigé sur Cyrano la clarté de sa lanterne. C'est vous? Christian. C'est moi. Le Capucin, tournant la lumière vers lui, et comme si un doute lui venait, en voyant sa beauté. Mais... Roxane vivement. Post-scriptum. Donnez pour le couvent 120 pistoles. Le Capucin. Digne, digne Seigneur. À Roxane. Résignez-vous. Roxane en martyr. Je me résigne. Pendant que Ragno ouvre la porte au Capucin que Christian invite à entrer, elle dit, bas à Cyrano. Vous, retenez ici De Guiche. Il va venir. Qu'il n'entre pas tant que... Cyrano. Compris. Au Capucin. Pour les bénir, il vous faut... Le Capucin. Un quart d'heure. Cyrano les poussant tous vers la maison. Allez, moi, je demeure. Roxane à Christian. Viens. Ils entrent. Scène 12. Cyrano seul. Cyrano. Comment faire perdre à De Guiche un quart d'heure? Il se précipite sur le banc, grimpe au mur vers le balcon. Là, grimpons, j'ai mon plan. Les théorbes se mettent à jouer une phrase lugubre. Oh, c'est un homme! Le trémolo devient sinistre. Oh! Oh! Cette fois c'en est un. Il est sur le balcon, il rabaisse son feutre sur ses yeux, ôte son épée, se drape dans sa cape, puis se penche et regarde au dehors. Non, ce n'est pas trop haut. Il enjambe les balustres et attirant à lui la longue branche d'un des arbres qui déborde le mur du jardin, il s'y accroche des deux mains, prêt à se laisser tomber. Je vais légèrement troubler cette atmosphère. Scène 13. Cyrano, De Guiche. De Guiche qui entre masqué, tâtonnant dans la nuit. Qu'est-ce que ce maudit Capucin peut bien faire? Cyrano. Diable! Et ma voix? S'il la reconnaissait! Lâchant d'une main, il a l'air de tourner une invisible clé. Cric-crac. Solennellement. Cyrano, reprenez l'accent de Bergerac. De Guiche, regardant la maison. Oui, c'est là, j'y vois mal. Ce masque m'importune. Il va pour entrer. Cyrano saute du balcon en se tenant à la branche qui plie et le dépose entre la porte et De Guiche. Il feint de tomber lourdement, comme si c'était de très haut, et s'aplatit par terre, où il reste immobile, comme étourdi. De Guiche fait un bond en arrière. « Hein? Quoi ?» Quand il lève les yeux, la branche s'est redressée. Il ne voit que le ciel, il ne comprend pas. D'où tombe donc cet homme? Cyrano se mettant sur son séant et avec l'accent de Gascogne. De la Louine. De Guiche. De la... Cyrano, d'une voix de rêve. Quelle heure est-il? De Guiche. N'a-t-il plus sa raison? Cyrano. Quelle heure? Quel pays?
Quel jour? Quelle saison? De Guiche. Mais... Cyrano. Je suis étourdi. De Guiche. Monsieur? Cyrano. Comme une bombe, je tombe de la lune. De Guiche, impatienté. Ah, ça, monsieur? Cyrano, se relevant d'une voix terrible. J'en tombe. De Guiche reculant. Soit, vous en tombez. C'est peut-être un démon. Cyrano, marchant sur lui. Et je n'en tombe pas métaphoriquement. De Guiche. Mais... Cyrano. Il y a 100 ans, ou bien 1 minute, j'ignore tout à fait ce que dura ma chute. J'étais dans cette boule à couleur de safran. De Guiche, haussant les épaules. Oui, laissez-moi passer. Cyrano s'interposant. Où suis-je? Soyez franc, ne me déguisez rien. En quel lieu? Dans quel site viens-je de choir, monsieur, comme un aérolite? De Guiche. Morbleu. Cyrano. Tout en chayant, je n'ai pu faire choix de mon point d'arrivée, et j'ignore où je chois. Est-ce dans une lune ou bien dans une terre que vient de m'entraîner le poids de mon poster? De Guiche. Mais je vous dis, monsieur. Cyrano, avec un cri de terreur qui fait reculer De Guiche. Ah! Grand Dieu! Je crois voir qu'on a dans ce pays le visage tout noir. De Guiche, portant la main à son visage. Comment? Cyrano, avec une peur emphatique. Suis-je en Algère? Êtes-vous indigène? De Guiche, qui a senti son masque. Ce masque! Cyrano, feignant de se rassurer un peu. Je suis donc à Venise ou dans Gênes? De Guiche voulant passer. Une dame m'attend. Cyrano, complètement rassuré. Je suis donc à Paris. De Guiche, souriant malgré lui. Le drôle est assez drôle. Cyrano. Ah, vous riez? De Guiche. Je ris, mais veux passer. Cyrano rayonnant. C'est à Paris que je retombe. Tout à fait à son aise, riant, s'époustant, saluant. J'arrive. Excusez-moi par la dernière trombe. Je suis un peu couvert d'éther. J'ai voyagé. J'ai les yeux tout remplis de poudre d'astre. J'ai aux éperons encore quelques poils de planète. Cueillant quelque chose sur sa manche. Tenez, sur mon pourpoint, un cheveu de comète. Il souffle comme pour le faire envoler. De Guiche, hors de lui. Monsieur! Cyrano, au moment où il va passer, tend sa jambe comme pour y montrer quelque chose et l'arrête. Dans mon mollet, je rapporte une dent de la grande ours, et comme, en frôlant le trident, je voulais éviter une de ces 3 lances, je suis allé tomber assis dans les balances, dont l'aiguille à présent, là-haut, marque mon poids. Empêchant vivement De Guiche de passer, et le prenant à un bouton du pourpoint. Si vous serriez mon nez, monsieur, entre vos doigts, il jaillirait du lait. De Guiche. Hein? Du lait? Cyrano. De la voie lactée. De Guiche. Oh, par l'enfer! Cyrano. C'est le ciel qui m'envoie. Se croisant les bras. Non! Croiriez-vous, je viens de le voir en tombant, que Sirius, la nuit, s'affuble d'un turban? Confidentiel. L'autre ours est trop petite encore pour qu'elle morde. Riant. J'ai traversé la lyre en cassant une corde. Superbe. Mais je compte en un livre écrire tout ceci, et les étoiles d'or comme mon manteau roussi, je viens de rapporter à mes périls et risques, quand on l'imprimera, serviront d'astérisque. De Guiche. À la parfum, je veux... Cyrano. Vous, je vous vois venir. De Guiche. Monsieur. Cyrano. Vous voudriez de ma bouche tenir comment la lune est faite, et si quelqu'un habite dans la rotondité de cette cucurbite? De Guiche criant. Mais non! Je veux... Cyrano. Savoir comment j'y suis monté? Ce fut par un moyen que j'avais inventé. De Guiche découragé. C'est un fou. Cyrano dédaigneux. Je n'ai pas refait l'aigle stupide de Regiomontanus, ni le pigeon timide d'Archytas. De Guiche. C'est un fou. Mais c'est un fou savant. Cyrano. Non, je n'imiterai rien de ce qu'on fit avant. De Guiche a réussi à passer, et il marche vers la porte de Roxane. Cyrano le suit, prêt à l'empoigner. J'inventai 6 moyens de violer l'azur vierge. De Guiche se retournant. 6? Cyrano, avec volubilité. Je pouvais, mettant mon corps nu comme un cierge, le caparaçonner de fioles de cristal, toutes pleines de pleurs d'un ciel matutinal,
et ma personne, alors au soleil exposée, l'astre l'aurait humée en humant la rosée. De Guiche, surpris, et faisant un pas vers Cyrano. « Tiens, oui, cela fait un. » Cyrano, reculant pour l'entraîner de l'autre côté. « Et je pouvais encore faire engouffrer du vent pour prendre mon essor, en raréfiant l'air dans un coffre de cèdre, par des miroirs ardents mis en icosaèdre. » De Guiche fait encore un pas. « Deux. » Cyrano reculant toujours. « Ou bien, machiniste autant qu'artificier, sur une sauterelle aux détentes d'acier, me faire, par des feux successifs de salpêtre, lancer dans les prés bleus où les astres vont paître. » De Guiche, le suivant, sans s'en douter, et comptant sur ses doigts. « 3. » Cyrano. « Puisque la fumée a tendance à monter, en souffler dans un globe assez pour m'emporter. » De Guiche, même jeu, de plus en plus étonné. « 4. » Cyrano. « Puisque Phoebé, quand son acte est le moindre, aime sucer au bœuf votre moelle m'ennoindre. » De Guiche stupéfait. « 5. » Cyrano, qui en parlant l'a amené jusqu'à l'autre côté de la place, près d'un banc. Enfin, me plaçant sur un plateau de fer, prendre un morceau d'aimant et le lancer en l'air. Ça, c'est un bon moyen. Le fer se précipite aussitôt que l'aimant s'envole à sa poursuite. On relance l'aimant bien vite et qu'à des 10, on peut monter aussi indéfiniment. De Guiche. 6. Mais voilà 6 moyens excellents. Quel système choisissez-vous des 6, monsieur? Cyrano. Un 7e. De Guiche. Par exemple, et lequel? Cyrano. Je vous le donne en 100. De Guiche. C'est que ce matin-là devient intéressant. Cyrano, faisant le bruit des vagues avec de grands gestes mystérieux. De Guiche. Eh bien, Cyrano, vous devinez? De Guiche. Non. Cyrano. La marée. À l'heure où l'onde par la lune est attirée, je me mis sur le sable après un bain de mer, et la tête partant la première, mon cher, car les cheveux, surtout, gardent l'eau dans leurs franges. Je m'enlevai dans l'air droit, tout droit comme un ange. Je montais, doucement, sans effort, quand je sentis un choc. Alors, De Guiche, entraîné par la curiosité et s'asseyant sur le banc. Alors, Cyrano. Alors, reprenant sa voix naturelle. Le quart d'heure est passé, monsieur, je vous délivre. Le mariage est fait. De Guiche, se relevant d'un bond. Ça, voyons, je suis ivre. Cette voix. La porte de la maison s'ouvre, des laquais paraissent, portant des candélabres allumés. Lumière. Cyrano ôte son chapeau au bord abaissé. Et ce nez, Cyrano? Cyrano saluant. Cyrano. Ils viennent à l'instant d'échanger leur anneau. De Guiche. Qui cela? Ils se retournent. Tableau. Derrière les laquais, Roxane et Christian se tiennent par la main. Le capucin les suit en souriant. Ragno élève aussi un flambeau. La duègne ferme la marche, ahurie, en petits sauts de lier. Ciel! Scène 14, les mêmes, Roxane, Christian, le capucin, Ragno, laquais, la duègne. De Guiche à Roxane. Vous? Reconnaissant Christian avec stupeur. Lui? Saluant Roxane avec admiration. Vous êtes des plus fines? À Cyrano. Mes compliments, monsieur l'inventeur des machines. Votre récit eût fait s'arrêter au portail du paradis, un saint. Notez-en le détail, car vraiment cela peut resservir dans un livre. Cyrano s'inclinant. Monsieur, c'est un conseil que je m'engage à suivre. Le capucin, montrant les amantes à De Guiche, et hochant avec satisfaction sa grande barbe blanche. Un beau couple, mon fils, réuni là par vous. De Guiche, le regardant d'un œil glacé. Oui, à Roxane. Veuillez dire adieu, madame, à votre époux. Roxane. Comment? De Guiche à Christian. Le régiment déjà se met en route. Joignez-le. Roxane. Pour aller à la guerre? De Guiche. Sans doute. Roxane. Mais, monsieur, les cadets n'y vont pas? De Guiche. Ils iront.
tirant le papier qu'il avait mis dans sa poche. Voici l'ordre. À Christian. Courez le porter, vous, baron. Roxane, se jetant dans les bras de Christian. Christian! De Guiche, ricanant à Cyrano. La nuit de noces est encore lointaine. Cyrano, à part. Dire qu'il croit me faire énormément de peine. Christian, à Roxane. Oh, tes lèvres encore. Cyrano. Allons, voyons. Assez. Christian, continuant à embrasser Roxane. C'est dur de la quitter. Tu ne sais pas. Cyrano, cherchant à l'entraîner. Je sais. On entend au loin des tambours qui battent une marche. De Guiche qui remontait au fond. Le régiment qui part. Roxane, à Cyrano, en retenant Christian qu'il essaye toujours d'entraîner. Oh, je vous le confie. Promettez-moi que rien ne va mettre sa vie en danger. Cyrano. J'essaierai, mais ne peut cependant promettre. Roxane, même jeu. Promettez qu'il sera très prudent. Cyrano. Oui, je tâcherai, mais. Roxane, même jeu. Qu'à ce siège terrible, il n'aura jamais froid. Cyrano. Je ferai mon possible, mais. Roxane, même jeu. Qu'il sera fidèle. Cyrano. Et oui, sans doute, mais. Roxane, même jeu. Qu'il m'écrira souvent. Cyrano s'arrêtant. Ça, je vous le promets.